La pluie s'abattait sur les toits de tuiles rouges comme un verdict divin, et dans cette nuit barcelonaise, Lila sentit son cœur se briser avant même que les mots ne sortent de la bouche de Maya. « Je t'ai menti », murmura-t-elle, les lèvres tremblantes, tandis que l'eau ruisselait sur son visage pâle, effaçant les traces d'un rouge à lèvres écarlates qu'elle avait appliqué pour une soirée qui n'aurait jamais lieu. Lila, figée sur le balcon exigu de leur appartement du quartier du Raval, attrapa le bras de Maya, ses ongles s'enfonçant dans la chair comme pour ancrer un rêve qui s'effritait, et dans ce geste désespéré, elle comprit que l'amour, ce traître si français dans son élégance cruelle, venait de les consumer toutes les deux. Les rues de Barcelone bruissaient d'une vie effervescente, imprégnée de ce mélange enivrant de sel marin et de jasmin fané qui collait à la peau comme une promesse inachevée. C'était l'été 2024, et Lila, fraîchement débarquée de Paris pour un master en littérature comparée à l'université de Barcelone, avait trouvé refuge dans un appartement minuscule du Raval, ce quartier labyrinthique où les graffitis dialoguaient avec les ombres des cathédrales gothiques. À 25 ans, avec ses cheveux noirs coupés courts qui encadraient un visage aux traits fins et espiègles, Lila incarnait cette joie de vivre française un peu désordonnée, héritée de ses parents libraires du Marais. Elle avait fui la lourdeur des attentes familiales, un mariage hétéro-convenable, une carrière stable pour se perdre dans les ruelles catalanes, où l'air vibrait d'une liberté qu'elle pressentait sans encore la toucher. Le jour de son arrivée, une valise cabossée à la main et un café noir serré dans l'autre, elle avait frappé à la porte de l'appartement au 3e étage d'un immeuble aux murs ocre écaillés. La porte s'ouvrit sur Maya, une silhouette élancée enveloppée dans une chemise en lin blanche trop grande, les manches retroussées jusqu'au coude tatouées de motifs floraux délicats, des roses épineuses entrelacées de vers de Baudelaire qu'elle avait elle-même gravés lors d'un voyage à Lisbonne. À 28 ans, Maya était une énigme ambulante, originaire de Toulouse mais exilée volontaire à Barcelone depuis 3 ans. Elle vivait de portraits aquarellés pour des galeries locales et de nuits blanches à noircir des carnets de poésie. Ses yeux verts, profonds comme les eaux du Tage, cachaient une mélancolie qu'elle masquait derrière un sourire en coin, perpétuellement teinté de tabac blond. « Tu dois être Lila », la coloc de l'annonce. Entre, avant que le voisin du dessous ne nous inonde de ses ronflements, avait lancé Maya d'une voix rauque, avec cet accent du sud-ouest qui roulait les airs comme des cailloux dans un torrent. Lila avait ri, nerveuse, en posant sa valise dans l'entrée étroite où s'entassaient des toiles inachevées et des bouteilles de vin rouge poussiéreuses. L'appartement était un chaos organisé, un salon aux murs couverts de livres jaunis Proust côtoyant Lorca en édition bilingue, une cuisine où les herbes séchées pendaient comme des talismans, et 2 chambres minuscules séparées par une salle de bain aux carreaux azuléjo fissurés. C'était imparfait, vivant, et Lila s'y sentit immédiatement chez elle, comme si les murs exhalaient l'odeur d'une enfance oubliée. Les premières semaines furent un ballet de découvertes anodines, teintées de cette complicité naissante qui s'installe entre 2 âmes solitaires forcées à la proximité. Maya se levait aux aurores pour peindre sur le balcon, ses pinceaux traçant des horizons flous inspirés des couchers de soleil sur la Sagrada Familia, tandis que Lila, noctambule invétérée, rentrait tard des bibliothèques, les yeux rougis par les néons des microfiches. Elle partageait des dîners improvisés, paella tiède réchauffée au micro-ondes, arrosée de sangria maison où Maya infusait des zestes d'orange amère. À la vie bohème, trinqua Maya un soir, ses doigts effleurant ceux de Lila en passant le verre, un contact fugace qui fit frissonner l'air comme une note de piano suspendue. Lila, qui avait toujours navigué dans les eaux troubles de ses attirances, un baiser volé à une amie lors d'une fête à la Sorbonne, des regards trop longs sur les courbes d'une professeure de poésie, se surprit à observer Maya avec une intensité nouvelle. Il y avait dans la façon dont Maya nouait ses cheveux en chignon désordonné, révélant la nuque pâle parsemée de taches de rousseur, une grâce androgyne qui évoquait les héroïnes de Colette, ces femmes françaises audacieuses qui défiaient les normes avec une élégance insolente. Lors d'une soirée pluvieuse, alors que la tramontane sifflait aux fenêtres, elle s'était installée sur le canapé usé, un vieux plaid catalan jeté sur les genoux, à regarder Calm by Your Name en version originale. Timothée Chalamet à ce regard. Comme s'il portait le poids du monde sur ses cils, murmura Lila, la tête appuyée sur l'épaule de Maya sans y penser. Maya rit doucement, son souffle chaud contre la tempe de Lila. « Et toi, tu as ce rire qui fait fondre les cœurs, comme une Madeleine de Proust trempée dans du chocolat chaud. » Mais sous cette idylle domestique se tissaient déjà les premiers fils d'une toile plus sombre. Maya, que Lila croyait être une âme sœur platonique, cachait un passé qui la rongeait comme une ombre persistante. À Toulouse, avant Barcelone, elle avait aimé passionnément,
destructivement une femme nommée Héloïse, une galeriste aux cheveux roux et au tempérament de feu. Leur histoire s'était consumée en un été torride, ponctué de disputes homériques et de réconciliations charnelles sous les platanes de la Garonne. Héloïse l'avait trahi, non pas avec un homme, mais avec une muse plus jeune, laissant Maya brisée, errante, à peindre des toiles noircies de regret. Depuis, elle s'était juré de ne plus s'attacher, de garder son cœur ouvert comme une relique dans une église oubliée. Pourtant, avec Lila, les fissures apparaissaient, un regard qui s'attardait trop longtemps sur la courbe de sa hanche quand elle dansait seule dans la cuisine au son d'Edith Piaf, ou une main qui s'attardait sur son poignet lors d'une leçon improvisée de flamenco. Un soir de fin août, alors que la chaleur étouffante cédait enfin place à une brise tiède venue de la Méditerranée, Lila organisa une petite fête pour célébrer la fin de son premier semestre. L'appartement s'emplit d'amis étudiants, des expatriés français aux accents chantants, des Catalans aux rires tonitruants et de verres de cava qui pétillaient comme des confettis. Maya, d'ordinaire recluse, se laissa emporter par l'euphorie, elle dansa, pieds nus sur le parquet craquelé, sa robe fluide virevoltant autour de ses jambes fines, tandis que Lila, éméchée, l'encourageait d'applaudissements joyeux. « Tu es une déesse païenne, Maya !» cria Lila par-dessus la musique, et Maya, les joues rosies par l'alcool, attrapa sa main pour l'entraîner dans la ronde. Leurs corps se frôlèrent, un effleurement de hanches, un souffle partagé, et dans cet instant suspendu, Lila sentit un feu s'allumer au creux de son ventre, un désir brut, féminin, qui la terrifia autant qu'il l'exalta. La nuit s'acheva tard, les invités partis dans un tourbillon de rires et d'embrassades. Seuls dans la cuisine encombrée de verres sales, Maya et Lila se retrouvèrent face à face, le silence chargé d'électricité. « Merci pour cette soirée », souffla Maya, essuyant une mèche rebelle du front de Lila d'un geste tendre. Leurs yeux se verrouillèrent, et Lila, impulsivement, se hissa sur la pointe des pieds pour déposer un baiser sur la joue de Maya, un baiser chaste, amical, mais qui s'attarda une seconde de trop. Maya se figea, son parfum de lavande et de peinture fraîche enveloppant Lila comme un voile. Puis, sans un mot, elle recula, murmurant un « bonne nuit » hâtif avant de s'éclipser dans sa chambre. Lila resta là, le cœur battant, se demandant si elle avait imaginé le tremblement dans la voix de sa colocataire, ou si, au contraire, elle venait de fissurer le fragile équilibre de leur cohabitation. Les jours suivants furent imprégnés d'une tension subtile, comme l'air avant un orage d'été. Lila, hantée par ce baiser fantôme, se surprit à anticiper les retours de Maya, à guetter le cliquetis de sa clé dans la serrure. Elle se mit à lire des poèmes de Verlaine en cachette, soulignant les vers sur l'amour interdit, « Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville ». Maya, de son côté, noircissait ses carnets d'esquisses où le visage de Lila émergeait des traits de fusain, ses lèvres ourlées, ses yeux pétillants de malice. Elle se surprit à composer une lettre qu'elle ne posterait jamais, des mots en français ancien qui confessaient son trouble. « Tu es entrée dans ma vie comme une brise du Mistral, fraîche et impitoyable, et je crains de ne plus pouvoir respirer sans toi. » Un après-midi ensoleillé, alors que Lila rentrait d'une promenade le long de la Rambla, elle trouva Maya effondrée sur le canapé, une lettre froissée à la main. Les yeux rougis, Maya leva vers elle un regard suppliant. « Héloïse est revenue » murmura-t-elle d'une voix brisée. « Elle veut me revoir. » Lila sentit son monde vaciller. Qui était cette Héloïse? Et pourquoi ce nom, prononcé comme une malédiction, faisait-il saigner le cœur de Maya? Assise à ses côtés, Lila posa une main hésitante sur son épaule, sentant les sanglots secouer le corps frêle de sa colocataire. « Raconte-moi » implora-t-elle doucement, et Maya, dans un torrent de larmes, déversa son passé, l'amour fou, la trahison, les nuits blanches à hurler dans le vide. Lila écouta, le cœur serré, réalisant que sous la surface lisse de leur amitié se cachait un abîme de douleur. Ce soir-là, pour la première fois, elles dormirent côte à côte sur le canapé, enlacées dans un silence complice, et Lila comprit que son affection pour Maya n'était plus innocente, c'était un amour naissant, fragile comme une toile d'araignée sous le vent. Pourtant, la vie à Barcelone, avec ses marchés grouillants de la Boqueria et ses fontaines murmurantes, reprenait son cours. Elles flânèrent ensemble dans le parc Güell, où les mosaïques de Gaudí scintillaient sous le soleil, et Maya croqua le profil de Lila sur un carnet, capturant son sourire espiègle tourné vers l'horizon. « Tu es ma muse involontaire », plaisanta Maya, mais ses yeux trahissaient une sincérité poignante. Lila rougit, balayant l'air d'un geste faussement désinvolte. « Attention,
je pourrais bien te prendre au mot et poser pour une série de nus. L'éclat de rire qui suivit dissipa momentanément les ombres, mais au fond d'elle, Lila savait que l'ombre d'Héloïse planait encore, un fantôme jaloux prêt à ressurgir. L'automne enveloppa Barcelone d'un manteau ocre et pourpre, transformant les platanes de la Plaça Catalunya en cathédrale feuillue qui laissait filtrer une lumière tamisée, propice aux confidences. Lila et Maya s'étaient installées dans une routine plus intime, des matins partagés où Maya préparait un café corsé dans une cafetière italienne ébréchée, tandis que Lila, encore ensommeillée, lisait à voix haute des extraits de Madame Bovary pour éveiller l'appartement. Emma aurait adoré cette ville, soupirait Lila, imaginant la Bovary errant dans les ruelles du Born, cherchant l'amour dans les vitrines des bijoutiers. Maya, adossée au comptoir, hochait la tête, mais elle y aurait péri, consumée par ses rêves trop grands pour ses pavés humides. Comme nous toutes, non. Cette question, lancée comme une pierre dans l'étang de leur complicité, fit naître des remous. Lila, qui avait toujours fui les étiquettes « je suis juste moi », fluide comme la Seine après une averse, se surprit à questionner ses propres désirs. Était-ce l'exil qui l'avait libérée, ou était-ce Maya, avec sa présence magnétique, qui éveillait en elle une fin nouvelle? Lors d'une exposition dans une galerie du Peuple Sec, où Maya présentait ses dernières aquarelles des portraits de femmes anonymes au regard hanté, Lila se tint à ses côtés, fière et nerveuse. Une critique, une Espagnole aux cheveux grisonnants et à l'œil acéré, s'approcha. « Vos œuvres respirent une sensualité contenue, presque lesbienne dans leur intimité. D'où vient cette muse ?» Maya rougit, jetant un regard furtif à Lila, « De la vie, simplement. Des rencontres qui changent tout. » Ce soir-là, de retour à l'appartement, l'atmosphère crépitait d'une tension palpable. Elles s'installèrent sur le balcon, un verre de vermouth à la main, face à la silhouette sombre de la colline de Montjuic. La ville en contrebas pulsait de lumière, un cœur battant qui semblait synchronisé avec le leur. « Et si on parlait vraiment ?» proposa Lila, la voix tremblante. Maya posa son verre, ses doigts fins entrelacés aux siens, un geste naturel, pourtant chargé d'électricité. « De quoi ? De ce qui nous ronge ?» Lila inspira profondément, « De nous. De ce que je ressens quand tu me regardes comme si j'étais une toile vierge. » Les mots, une fois libérés, emplirent l'air comme un parfum entêtant. Maya ferma les yeux, une larme perlant au coin de ses cils. « Je t'aime, Lila. Pas comme une sœur, pas comme une amie. Comme une femme aime une autre femme avec cette fureur douce, cette peur délicieuse. Mais Héloïse. Elle est revenue, et elle me hante. » Le silence qui suivit fut un pont suspendu au-dessus d'un gouffre. Lila, le cœur gonflé d'un mélange de joie et de jalousie, serra la main de Maya plus fort. « Laisse-la partir. Nous sommes ici, maintenant, dans cette ville qui nous a choisis. » Elles s'embrassèrent alors, pour la première fois un baiser hésitant, puis vorace, sous le ciel étoilé de Barcelone. Les lèvres de Maya étaient douces, salées de larmes et de vermouth, et Lila y trouva un goût de liberté, de fruits défendus cueillis dans le jardin secret de l'amour féminin. Elles passèrent la nuit à explorer cette découverte, corps entrelacés sur le lit de Maya, où les draps de lin froissé devinrent le théâtre d'une tendresse infinie. Maya, avec ses mains tatouées, traça des cartes invisibles sur la peau de Lila, murmurant des poèmes en français. « Ton corps est un sonnet, Lila, rythmé par le battement de nos cœurs. » Les semaines suivantes furent un Éden clandestin. Elles se promenaient main dans la main dans les jardins du labyrinthe d'Horta, où les haies taillées offraient un refuge aux amants. Maya peignait Lila en secret, un portrait où elle apparaissait nue contre un fond de mosaïque bleue, les yeux mi-clos dans une extase paisible. Lila, de son côté, écrivait des nouvelles inspirées de leur idylle, des récits de deux femmes perdues dans une ville ensorcelée, où l'amour lesbien fleurissait comme les bougainvilliers sur les balcons. « C'est nous, ça », chuchotait-elle en lisant à Maya, lovée contre elle dans la baignoire remplie d'eau chaude parfumée au romarin. Pourtant, sous cette félicité, les fissures s'élargissaient. Des messages anonymes arrivaient sur le téléphone de Maya, des mots doux d'Héloïse, promettant un retour triomphal. « Je reviens à Barcelone. Pour toi. Pour nous. » Maya, déchirée, confia tout à Lila lors d'une nuit d'insomnie. Elle dit qu'elle a changé, qu'elle regrette. Et une partie de moi. Une partie idiote. Veut y croire. Lila, blessée mais résolue, la serra contre elle. « Ne la laisse pas nous voler ça. Nous sommes plus fortes.
Mais le doute s'insinuait, venimeux comme la gelée royale dans un nid d'abeilles. Lila commença à surveiller les allées et venues de Maya, à interpréter chaque silence comme une trahison larvée. Un soir, lors d'un dîner au restaurant El Xampagnet, où les murs suintaient d'histoires et de vin mousseux, Maya reçut un appel. Elle s'éloigna pour répondre, et Lila, rongée par l'anxiété, la vit rire un rire qu'elle ne lui connaissait pas, complice, teinté de passé. Le lendemain, la première faille éclata. Lila, rentrant plus tôt d'une conférence, surprit Maya en train de relire des lettres anciennes d'Héloïse, les yeux brillants de nostalgie. « Tu l'aimes encore » lança-t-elle, la voix cassée. Maya sursauta, laissant tomber les feuillets comme des feuilles mortes. « Non. »« Oui. »« Je ne sais pas. C'est comme un fantôme qui refuse de mourir. » Les mots blessèrent Lila plus qu'un coup de poignard, elle s'enfuit dans sa chambre, verrouillant la porte, tandis que des sanglots la secouaient. Maya frappa doucement, suppliante, « Laisse-moi entrer, ma chérie. Nous pouvons en parler. » Mais Lila, murée dans sa douleur, hurla, « Sors de ma vie si tu dois la comparer à la sienne. » Cette nuit-là, seule dans son lit, Lila repensa à son arrivée à Barcelone, à cette innocence perdue. Elle avait cru trouver une sœur d'âme, et voilà qu'elle se retrouvait piégée dans un triangle amoureux digne d'un roman de Balzac, passion, jalousie, et ce relent français d'élégance tragique. Le lendemain, une trêve fragile s'installa, des excuses murmurées autour d'un petit déjeuner silencieux, des baisers réparateurs qui masquaient à peine la tempête à venir. Maya promit de bloquer Héloïse, de se concentrer sur elle, et Lila, amoureuse jusqu'à l'os, choisit de croire. Elles partirent en escapade à Sitges, la ville aux plages gaies où l'air salin chassait les démons. Là, sous un ciel d'azur impitoyable, elles firent l'amour sur le sable tiède au crépuscule, leurs corps fusionnant dans une danse primitive, rythmée par les vagues. « Tu es ma mère, Maya », infinie et tourmentée, souffla Lila, et Maya, les larmes aux yeux, répondit, « Et toi, mon phare dans la nuit ». Mais le destin, ce farceur cruel à la manière de Molière, avait d'autres plans. À leur retour, un paquet attendait sur le pas de la porte, une toile d'Héloïse, un portrait ancien de Maya, nue et radieuse, accompagné d'une note, « Reviens-moi. Barcelone nous attend. » Maya pâlit, et Lila, voyant le trouble dans ses yeux, sentit le sol se dérober. « Brûle-la » implora-t-elle. Maya hésita, puis obéit, jetant la toile dans l'évier et y mettant le feu avec un briquet tremblant. Les flammes léchèrent le canevas, consumant l'image dans une odeur âcre, mais le geste ne dissipa pas le poison. Au contraire, il planta la graine de la discorde, Maya se referma, hantée par les cendres de son passé, tandis que Lila, possessive malgré elle, multipliait les reproches. Bientôt, les disputes devinrent quotidiennes, des éclats de voix qui ricochaient dans l'appartement comme des balles perdues. « Tu me compares toujours à elle » accusait Lila. « Tu ne me fais pas confiance » rétorquait Maya, les poings serrés. Un soir de novembre pluvieux, la tempête éclata pour de bon. Maya, invitée à une vernissage où Héloïse serait présente, avoua à Lila qu'elle irait, juste pour clore le chapitre, « Je te le jure ». Lila, folle de rage, lança un vase contre le mur, les éclats de porcelaine se mêlant aux gouttes qui fouettaient les vitres. « Va-t'en. Retourne avec ton fantôme » hurla-t-elle, et Maya, les larmes aux yeux, claqua la porte. Lila passa la nuit seule, recroquevillée sur le sol froid, se maudissant d'avoir aimé si fort. Au lever du jour, un message arriva, « Je suis désolée. Je rentre. » Mais quand Maya revint, ce n'était pas seul. Héloïse était là, dans l'encadrement de la porte, ses cheveux roux cascadant comme une flamme vivante, son sourire victorieux. « Maya m'a tout raconté » dit-elle d'une voix suave, imprégnée d'un accent toulousain traînant. « Mais elle sait où est sa place. Avec moi. » Le choc figea Lila sur place, comme si le temps s'était arrêté dans cette entrée étroite, imprégnée de l'odeur de pluie et de trahison. Héloïse, 30 ans à peine, avec sa silhouette athlétique moulée dans un trench-coat camel et ses yeux bleus perçants comme des éclats de verre de Murano, dominait l'espace d'une assurance prédatrice. Maya, derrière elle, baissait les yeux, ses lèvres tremblantes formant un « pardon » muet qui transperça Lila plus sûrement qu'une lame. « Comment as-tu pu » balbutia Lila, la voix brisée en mille éclats, tandis que son monde, ce fragile château de cartes bâti sur des nuits d'amour et de murmures, s'effondrait en un instant.
Héloïse s'avança, posant une main possessive sur l'épaule de Maya. Elle m'a choisi, chérie. C'est comme ça, l'amour imprévisible, comme un mistral qui balaie tout. Ces mots, prononcés avec cet élégant cynisme français qui masquait la cruauté, firent bouillir le sang de Lila. Elle recula, heurtant la table de l'entrée où trônait une bouteille de vin entamée, vestige d'un dîner romantique avorté. Sortez. Toutes les deux. Cette maison n'est plus la vôtre. Maya tenta un pas en avant, les bras tendus comme pour embrasser un fantôme. Lila, écoute-moi. C'était une erreur, le vernissage. Elle m'a prise au dépourvu, et j'ai craqué. Mais je t'aime, toi. Lila rit, un rire amer, hystérique, qui résonna dans l'appartement comme un glas. T'aimais? Tu m'as menti depuis le début. Ta coloc idéale, ta muse innocente, tout ça pour mieux me poignarder dans le dos. La dispute s'enflamma comme une traînée de poudre dans une poudrière. Héloïse, impassible, observait la scène avec un sourire en coin, tandis que Maya suppliait, les larmes coulant en ruisseaux sur ses joues. Je ne sais plus qui je suis sans elle, Lila. Héloïse est mon poison, mais toi. Toi est mon antidote. Lila, déchirée entre la fureur et le désespoir, attrapa son manteau et s'élança dans l'escalier, ignorant les cris de Maya qui l'appelait par la fenêtre. Les rues du Raval, luisantes sous la pluie battante, l'engloutirent comme un océan compatissant. Elle erra des heures, trempée jusqu'aux os, passant devant les bars enfumés où des couples dansaient la salsa, devant les vitrines des librairies où des romans d'amour lesbiens promettaient des fins heureuses qu'elle ne croyait plus possibles. Elle finit par s'effondrer sur un banc près de la fontaine de la Plaza Royale, les pigeons picorant les pavés à ses pieds comme des confidents muets. Là, sous l'auvent d'un café fermé, elle pleura non pas des larmes rageuses, mais un flot profond, cathartique, qui lava les illusions de ces derniers mois. Maya n'était pas la trahison incarnée, elle était une femme brisée, piégée dans les raies d'un amour toxique, et Lila, dans sa naïveté parisienne, avait cru pouvoir la sauver. Pourtant, au milieu de la douleur, une étincelle de clarté naquit, l'amour véritable n'était pas possession, mais libération. Elle se rappela les mots de Simone de Beauvoir, lus lors d'un séminaire, on ne naît pas femme, on le devient, et dans l'amour, on ne naît pas amante, on le devient par le choix. Lila choisit alors de se libérer, non de Maya, mais de l'illusion qu'elle pouvait la changer. De retour à l'appartement à l'aube, elle trouva Maya seule, recroquevillée sur le sol du salon, entourée de toiles déchirées, ses propres œuvres, lacérées dans un accès de rage autodestructrice. Héloïse était partie, emportant avec elle les derniers lambeaux de leur passé commun. Elle m'a dit que j'étais faible, murmura Maya d'une voix éraillée, les yeux gonflés de fatigue et de remords. Et elle a raison. Je t'ai trahi, Lila, parce que j'avais peur de t'aimer vraiment. Peur que ce soit trop pur, trop fragile pour survivre à mes démons. Lila s'agenouilla à ses côtés, hésitante, puis posa une main sur sa joue, sentant la peau chaude et salée. Nous sommes toutes les deux brisées, Maya. Mais brisées, nous pouvons nous recoller, comme un kintsugi japonais avec de l'or dans les fissures. Les jours qui suivirent furent un purgatoire de reconstruction. Lila imposa des règles, thérapie individuelle pour Maya, qui contacta une psychologue spécialisée dans les traumas amoureux, des soirées sans alcool, où elles se racontaient leurs peurs autour d'infusions de camomille, et, surtout, une distance physique pour raviver le désir sans la possessivité. Maya obéit, humble, peignant des séries de toiles où deux silhouettes féminines se tenaient dos à dos, puis de face, symbolisant leur chemin vers la guérison. Lila, de son côté, plongea dans ses études, écrivant une thèse sur les amours lesbiens dans la littérature française du XXe siècle de Colette à Yourcenar, où Maya apparaissait en filigrane comme une héroïne anonyme. Pourtant, la cicatrice saignait encore. Lors d'une visite surprise d'amis parisiens, Lila surprit Maya en train de fixer son téléphone, un message d'Héloïse non effacé, « Tu me manques déjà ». La jalousie revint, acide, et une nouvelle dispute éclata moins violente, mais plus insidieuse, creusant un fossé de méfiance. « Tu ne me fais pas confiance », accusa Maya. « Comment le pourrais-je, après ça » rétorqua Lila. Elles se séparèrent pour une semaine, Maya chez une amie artiste à Gracia, Lila chez un cousin à Aix-en-Provence. Séparées, elles réalisèrent l'étendue de leur manque les nuits blanches à composer des lettres non envoyées, les rêves où l'autre apparaissait comme un phare dans la brume.
Le point de non-retour survint lors d'une nuit d'hiver rigoureuse, où la tramontane hurlait aux fenêtres comme un cœur de banshee. Lila, seule dans l'appartement, reçut un appel paniqué de Maya. « Je suis à l'hôpital. » « Un accident. » « Rien de grave, mais j'ai besoin de toi. » Le cœur battant, Lila sauta dans un taxi sous la pluie, slalomant dans les rues désertes vers l'hôpital d'Elmar. Là, dans une chambre au mur blanc aseptisé, elle trouva Maya, le bras en écharpe, le visage pâle mais illuminé par un sourire fragile. « J'ai glissé sur les pavés mouillés, idiote que je suis. Mais en tombant, j'ai compris, sans toi, je ne me relève pas. » Lila, les larmes aux yeux, s'assit au bord du lit, prenant la main valide de Maya. « Et moi, sans toi, je ne vis pas. Mais nous devons promettre, plus de fantômes. Seulement nous. » Cette promesse scella un pacte solennel. À la sortie de l'hôpital, elles rentrèrent enlacées, ignorant la pluie qui les fouettait. Sur le balcon, sous l'averse, elles s'embrassèrent à nouveau, un baiser profond, chargé de pardon et de renouveau, où l'eau du ciel se mêlait à leurs larmes. Maya murmura contre les lèvres de Lila, « Cette nuit a tout changé, mais pas comme je l'imaginais. Elle nous a sauvés. » Lila, le cœur apaisé, répondit, « Oui, ma amour. Elle nous a rendus entières. » Pourtant, le chemin vers la guérison n'était pas linéaire. Héloïse, obstinée, envoya une dernière lettre, un adieu poignant, confessant ses propres faiblesses. « J'étais le poison, Maya. Laisse-moi être le remède pour quelqu'un d'autre. » Maya la lut à voix haute à Lila, et ensemble, elles la brûlèrent dans le même évier rituel, riant à travers les larmes. Ce geste libérateur marqua le début d'une ère nouvelle, des voyages à deux, comme une escapade à Kadake où elles marchèrent pieds nus sur les rochers, inspirées par les fantômes de Dal, des ateliers partagés où Lila posait pour Maya, leur rire remplissant l'espace de lumière. Mais le vrai test vint au printemps, lors d'une exposition majeure de Maya au Macba. Héloïse y apparut, élégante dans une robe noire, mais au lieu de la confrontation, ce fut une reconnaissance mutuelle. « Tu as l'air heureuse, » dit Héloïse à Maya, un sourire sincère aux lèvres. « Elle l'est, » intervint Lila, la main dans celle de Maya. Héloïse hocha la tête, s'éloignant comme un navire dans la nuit, laissant derrière elle un sillage de paix. L'été revint à Barcelone comme un amant prodigue, drapant la ville d'une lumière dorée qui transformait les ruelles en tableaux vivants. Maya et Lila, forgées par le feu de leur épreuve, avaient émergé plus fortes, leur amour ciselé par les épreuves comme un diamant sous la pression. À 29 et 26 ans désormais, elles incarnaient une maturité nouvelle. Maya, avec ses tatouages enrichis d'un nouveau motif de main enlacée sur son avant-bras, exposait dans des galeries internationales, ses toiles explorant les thèmes de la résilience lesbienne avec une tendresse poignante. Lila, diplômée avec mention, publiait ses premières nouvelles dans des revues parisiennes, des récits où l'amour féminin triomphait des tempêtes intérieures, inspirés par leur histoire sans jamais la trahir. Leur appartement du Raval, jadis théâtre de drame, était devenu un sanctuaire. Elles y avaient ajouté des touches personnelles, un mur de photos Polaroid elles deux sur la plage de la Barceloneta, riant sous un parasol rayé, un coin lecture avec un hamac suspendu, où elles se balançaient en lisant à voix haute des passages de Le deuxième sexe. Les nuits étaient des symphonies de sensualité douce, Maya traçant des arabesques de doigts sur la peau de Lila, murmurant des sonnets de Rimbaud adaptés à leur passion, Lila répondant par des baisers lents, explorant les courbes familières comme un territoire conquis mais toujours mystérieux. Pourtant, la mémoire de la trahison persistait, non comme une plaie ouverte, mais comme une cicatrice sensible au toucher. Lors d'une fête d'anniversaire pour Lila, organisée dans un bar du Gothico aux murs tapissés de vinyles anciens, Maya se retrouva face à une connaissance commune d'Héloïse. Les ragots fusèrent, elle est en couple maintenant, avec une jeune sculptrice de Madrid. Heureuse, paraît-il. Maya blêmit, et Lila, sentant le trouble, l'entraîna dehors. Sous les arcades sombres, elles s'affrontèrent. « Ça te hante encore ?» demanda Lila, la voix teintée d'inquiétude. Maya secoua la tête, les yeux brillants. « Non. Ça me libère. Savoir qu'elle va bien me permet de te donner tout, sans ombre. » Ce moment de vulnérabilité raviva leur flamme. Elles rentrèrent à pied, main dans la main, traversant la place à San Jaume où les fontaines chantaient une berceuse aquatique. Chez elles firent l'amour avec une urgence nouvelle, comme pour sceller leur indéfectibilité, corps arqués dans la lumière tamisée d'une lampe marocaine, souffle mêlé en un duo harmonieux.
Tu es mon éternité, Lila, Alta Maya, et Lila, au bord de l'extase, répondit, et toi, mon commencement. L'automne apporta un nouveau défi, une offre pour Maya, une résidence d'artiste à Paris. 3 mois au Marais, dans l'atelier de ma galerie d'enfance, expliqua-t-elle, excitée mais anxieuse. Lila, désormais engagée dans un poste d'enseignement à l'université, sentit une pointe de peur. La distance raviverait-elle les fantômes? Vas-y, dit-elle fermement, masquant son appréhension. Et moi, je viendrai les week-ends. Nous ne nous perdrons pas. Maya partit, laissant l'appartement vide d'une présence, mais empli de lettres manuscrites, des missives quotidiennes où elle décrivait les matins parisiens brumeux, les bistrots où elle sirotait un kir en pensant à Lila. Les week-ends devinrent des parenthèses enchantées, promenades le long de la Seine, où Lila citait Verlaine sous les ponts, dîner aux chandelles dans des brasseries haussmanniennes, où Maya esquissait Lila sur des serviettes en papier. Pourtant, une nuit, lors d'une visite, Lila surprit Maya en train de discuter avec Héloïse par hasard, dans un café du quartier latin. Pas de flirt, juste une conversation polie sur l'art, mais le voir raviva une étincelle de doute. C'était rien, jura Maya, blessée par l'accusation. Lila, honnête, avoua, c'est ma peur qui parle. J'ai peur de ne pas suffire. Elles pleurèrent ensemble, puis se réconcilièrent dans les draps froissés d'un hôtel rive gauche, leur corps affirmant ce que les mots peinaient à exprimer. À la fin de la résidence, Maya revint à Barcelone avec une toile monumentale, un diptyque intitulé Deux rivages, représentant 2 femmes, l'une aux cheveux courts noirs, l'autre aux ondulations châtaines, unies par un pont de lumière sur une mer tumultueuse. Lors du vernissage au CCCB, la salle était comble, critiques, amis, et même Héloïse, venue de Paris pour l'occasion. Cette fois, la rencontre fut un baume. Tu as trouvé ta voix, Maya, dit Héloïse, serrant la main de Lila avec chaleur. Et toi, la tienne. Lila, émue, répondit, merci. Pour l'avoir laissé partir. Le succès de l'exposition propulsa Maya dans la lumière. Article dans Le Monde, invitation à des résidences en Italie. Mais elle choisit de rester, ancrée à Barcelone, à Lila. Ensemble, elles projetèrent un avenir, un voyage en Provence, pour visiter les lieux de l'enfance de Maya, un projet d'écriture commune, un roman graphique sur leur histoire. La vie, avec sa cruauté française élégante, imprévisible, leur avait enseigné que l'amour lesbien n'était pas un conte de fées, mais une épopée humaine, faite de chute, de rédemption, de tendresse infinie. Un soir d'hiver, alors que la neige rare prodige à Barcelone saupoudrait les toits, elles s'installèrent sur le balcon, enveloppées dans une couverture tissée. Maya leva son verre de vin chaud, à nous, qui avons survécu à la nuit qui a tout changé. Lila, les yeux dans les siens, répondit, à l'aube qui nous a rendus immortels. Et dans ce toast, sous les flocons d'encens, elles scellèrent un amour humaniste non parfait, mais profondément vrai, où la vulnérabilité devenait force, et la trahison passée, le terreau d'une floraison éternelle. La pluie s'était calmée, laissant place à un arc-en-ciel timide sur la skyline de la ville. Lila et Maya, enlacées, regardèrent l'horizon, sachant que leur histoire, comme celle de tant de femmes avant elles, n'était pas une fin, mais un commencement. Dans l'air flottait l'odeur de la mer et des oranges amères, essence de Barcelone, essence de leur amour, âpre, sucré, indélébile.